Стыр аивад райгуыры тыхджын курдиат, ахъаззаджы интеллект ӕмӕ дунеӕмбарындзинад ӕмвӕнд-ӕмзондӕй кӕй миддунейы ӕрфысым кӕнынц, ахӕм артисты фӕрцы. Курдиатджын ирон актер Хуырымты Уырызмӕг йӕ зӕрдӕйы хъармӕй, йӕ зонды тӕмӕнӕй цы сфӕлдыста, уым фенӕн уыдис фыдӕлты фарн ӕмӕ нӕ абоны царды намыс. Дӕ фыд дӕуӕн уыдис зындгонд актер, театрдзаутӕ тынг бирӕ уарзтой. Уымӕй уӕлдай уыди куыд адӕймаг, афтӕмӕй ӕмгарджын. Ды йӕ куыдӕй бахъуыды кодтай? Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ ӕрымысӕм, уый. Уый хъуыды кӕнын, ӕмӕ нӕ хӕдзармӕ-иу арӕх цыдысты уазджытӕ. Бирӕ йӕ уарзтой ӕмӕ уыдон тынг хъуыды кӕнын. Уынгты куы фӕцӕйцыдыстӕм, уӕд-иу иу къахдзӕф дӕр-иу нӕ бон скӕнын нӕ уыди, уымӕн ӕмӕ-иу адӕм йӕм цыдысты ӕмӕ-иу хъӕбыстӕ кодтой. Цыма мӕнӕ цыдӕр паддзах уыдис, афтӕ-иу иу ӕрымыдысты. Ӕмӕ-иу афтӕ дзырдта, театрмӕ цӕут, иронау, дзӕбӕх сыгъдӕг иронау дзурынц, мӕ уырдӕм цӕут. Ӕмӕ уӕхимӕ та сымахӕй домдта, иронау цӕмӕй дзурат, уый? Йӕхӕдӕг ӕвзӕр дзырдта уырыссагау ӕмӕ-иу цӕмӕй дзӕбӕхдӕр йӕ уырыссаг ӕвзаг уа, махимӕ дӕр уырыссагау дзырдта. Хуырымты Уырызмӕджы ном куы фехъусай, уӕд адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ цыдӕр хорздзинад, цыдӕр фӕлмӕндзинад фегуыры. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ уыцы адӕймаг ӕцӕгӕй дӕр уыдис ахӕм, кӕцы хорздзинад, фӕлмӕндзинад хаста кӕдфӕнды дӕр. Мӕнӕ ӕз дӕр хуры тынтӕй арӕзт цыма уыди, иуӕй хатт адӕймагмӕ афтӕ фӕкӕсы. Уый дӕр стӕй Хъалыгаты Федя. Уыдон дыууӕйӕ, уыдон уыцы дыууӕ адӕймаджы ӕртӕккӕ дӕр сӕ куы рхъуыды кӕнын, ме рыгон бонты уыдон фӕндзай ӕстӕм азы куы ссыдысты Мӕскуымӕ ирон театры сценӕмӕ куы рацыдысты, мах та театрмӕ кӕдфӕнды дӕр тынг зӕрдиагӕй цыдыстӕм, ӕнхъӕлмӕ-иу кастыстӕм, ӕрдонмӕ кӕд ӕрцӕудзӕнис театр, ӕмӕ спектакль фенӕм, цы ӕрласдзысты, зӕгъгӕ. Хуыцау афтӕ сарӕзта, мӕнӕн дӕр мӕ хъысмӕт, ӕз дӕр ацыдтӕн уыцы фӕндагыл. Уыдон уынгӕ мӕн дӕр бафӕндыдис уыцы фӕндагыл ацӕуын. Ахуыр куы фӕдӕн хсай стӕм азы, ӕмӕ сӕ фарсмӕ кусын куы райдыдтон, уӕд сӕ ахадындзинад, зӕрдӕбын ныхас абон дӕр мӕ нӕ рох кӕны. Адӕймаг хъуамӕ царды мидӕг ныуадза рӕсугъд фӕд. Ахӕм фӕд ныууагъта царды мидӕг дӕр, адӕмы зӕрдӕты дӕр ӕмӕ сценӕйы дӕр. Мӕ уарзон артист Хуырымты Уырызмӕг. Ӕвӕдза, йӕхицӕй хӕларзӕрдӕ дӕр адӕймаг нӕ уыдис. Адӕмы уарзон. Ӕз ма йӕ хъуыды кӕнын, ӕргонӕй куы рбацыдтӕн ирон театрмӕ, уӕд цы рӕдау, цы рӕсугъд цӕстӕнгасӕй мӕм ракастысты Хуырымты Уырызмӕг дӕр, Хъалыгаты Федя дӕр. Дардыл айхъуыст ирон зындгонд артист Хуырымты Уырызмӕджы ном. Йӕ диссаджы арӕхстдзинад ӕмӕ курдиатӕй, йӕ сыгъдӕг ӕмӕ бӕлвырд ныхасыхъӕдӕй бирӕ театрдзауты зӕрдӕтӕ нырризын кодта. Ирон театры кусӕг актер, уый цавӕр адӕймаг хъуамӕ уа, зоныс? Уый хъуамӕ уа ирон, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, лӕг, лӕг алцӕмӕй дӕр, ӕгъдауӕй. Фыццагдӕр, уый сценӕмӕ куы рацӕуы, уӕд зынгӕ кӕны йӕ ныхасӕй дӕр. Ирон театрмӕ чи рбацӕуы, ӕрбацӕуы, цӕмӕй фена мӕ туг, ме стӕг, куыд стӕм, ӕмӕ актерыл бирӕ хӕстӕ ис. Ӕмӕ уыдон куы нӕ кӕнӕм, уӕд уый ницы у. Ӕгъдӕуттӕ бирӕ ис, фӕлӕ мах театры, мӕнӕ нӕхи театры, ирон театры, куы нӕ уа, уӕд никуы ницы рауайдзӕнис. Йӕ ролтӕ-иу куыд кодта репетици нӕхимӕ. Дынджыр тримо нӕм уыдис, йе ртӕккӕ дӕр нӕхимӕ уыцы тримо. Ӕмӕ-иу тримоимӕ афтӕ йӕ дзырдта. Комкоммӕ тримомӕ. О, мах сывӕллӕтты тынг бирӕ уарзта, хъӕр дӕр ныл никуы кодта. Ӕмӕ гъер уый дӕр тынг бахъуыды кодтон. Цыппарӕй уыдыстӕм дыууӕ чызджы ӕмӕ дыууӕ лӕппуйы. Ӕмхуызон уӕ уарзта? Уӕ цыппары дӕр? Хъулон уӕ ничи уыдис? Зӕлинӕйы хистӕры тынг уарзта. Уый йын райгуырди Мӕскуыйы, студенттӕ ма диплом кодтой, мӕ сын уӕд Зӕлинӕ райгуырди нӕ хистӕр чызг. Афтӕ-иу дзырдта. Закройте двери, ко мне дети пришли. Уырыссагау афтӕ дзырдта. Меня ни для кого нету. Афтӕ дзырдта. Хуырымты Уырызмӕджы конд фӕлгонцтӕй ӕрмӕст цалдӕрмӕ куы ркӕсӕм, уӕддӕр дзы фенӕн ис йӕ арф хӕдбындур курдиат. Нӕ бон банкъарын уыдзӕн йӕ зӕххон, хӕрзхуымӕтӕг, фӕлӕ романтикон хъазт, йӕ уӕлмонц миниуджытӕ. Аслан, иди завтракать. Не хочу еще, попозже. Иди, иди, пригласи. Видишь, он без особого приглашения не может. Идем завтракать, сынок. Нет, я потом. Пойдем, пойдем, он уже не сердится. Сон сегодня видел. Сон? Угу. Какой сон? Бабушка Машу в реке купалась. Плывет, плывет и рукой мне машет. А я на берегу. Ну? Она зовет меня, зовет, а я испугался и убежал. А она? Уплыла. Мӕнӕн Уырызмӕгимӕ мӕ зонгӕдзинад рауади ноджы раздӕр. Дыууӕ чындзӕхсӕвы уыди, кӕд ма исты зонын уыцы спектаклимӕ ӕрцыдысты ӕрдоммӕ, ӕз ма ахуыр кодтон скъолайы. Клубы мах дӕр хихъӕппӕрисадон къорды, стӕй адӕмон театры уыдыстӕм. Ӕмӕ театр куы рцыди, уӕд ӕз нӕхимӕ загътон, мӕ мад ӕмӕ мӕ чындз, уыдон хуын скодтой ӕмӕ уыцы хуын ныххастон нырдӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕфсӕрмы кодтон, дон спектакль куы фесты, нӕ уӕд цӕхгӕбӕр саходӕм, зӕгъгӕ. Мӕ сӕрдбон бонди мах кӕрты уыдыстӕм цалдӕр лӕппуйӕ, ӕмӕ дын мӕм кӕсын ӕмӕ ӕртӕмӕ разысты мӕ дзуры, ам мӕ тяска кӕм и? Ме мном кӕм и? Ӕз бацыдтӕн мӕ фсӕрмӕй зӕгъдтӕн афтӕ, афтӕ. Уырызмӕг! Уырызмӕг, зӕгъ Уырызмӕг дӕн, ӕз дӕр Уырызмӕг дӕн, мӕн афтӕ. Уырызмӕгӕй ӕвзӕр нӕй. Не имеем права. Ӕмӕ ой мӕ зӕрдӕйы афтӕ ныххауди, абон онг дӕр нӕ рох кӕнын уыцы ныхас. Уырызмӕг ардӕм куы рлыгъдис Ставддуртӕм 1997 азы, уӕд йӕхи хойбӕрц бауарзын кодта адӕмӕн, хъӕуы адӕмӕн. Мӕ мӕнӕ раст цыма рагӕй дӕр ам царди, афтӕ. Ерыс нӕ дыууӕ астӕу где-то фараст азы йеддӕмӕ нӕй. Мӕ кӕстӕрдӕр уыдтӕн, уӕддӕр иу тагъддӕр стараться кодтам, йемӕ куыдӕй бамбӕлӕм, зӕгъгӕ, кӕй урсид, уӕд. Мӕ афтӕмӕй уӕй мах дӕр фарстам, мӕ нын тынг хъӕлдзӕг ныхӕстӕ сты, уӕд-иу нын-иу йӕ ды мидӕг театры куыд архайы, цы кӕны, уыдӕттӕн-иу радзырдта. Мӕ уыдон мӕнӕн дӕр лично мӕхицӕн дӕр тынг ӕхсызгон уыдысты, ме мах алы хатт дӕр ӕмбӕлы, куы ӕрцыди, уӕд-иу ӕй амбӕлдыстӕм-иу. Хицӕн ныхасы аккаг у Уырызмӕгӕн йӕ хъӕубӕстӕм уарзондзинад. Йӕ уд йӕ дзӕцц уыдис горӕтӕй хъӕумӕ рцӕуын. Йӕ къах-иу ӕй нал хаста йе мгӕрттӕй, нал-иу ӕфсӕст Ӕрӕфы доны зардмӕ хъусынӕй. Хъӕумӕ куы бахӕццӕ стӕм, уӕд-иу мӕнӕ хур къӕвдауа суа, хуры мисуа мӕстдӕр ӕмӕ касти, афтӕ йӕ зӕрдӕ ныррухс. Ӕрӕфы был цардысты. Ӕмӕ Ӕрӕфӕй адджындӕр иу цӕугӕдон дӕр нӕ уыди, Уӕрӕсейы дӕр, дам, йӕ зарӕг, йӕ зарынмӕ дӕр, дам, ма йын хъус. Йӕ размӕ-иу стырӕй, кӕстӕрӕй мӕнӕ Уырызмӕг ӕрцыди, мӕнӕ Уырызмӕг ӕрцыди, ӕмӕ-иу алы хӕдзары бинонтӕ дӕр архайдтой, фыццагдӕр уал уыдонмӕ куы бацӕуид. Мӕ мад йӕ чынтӕджы хуыссыдис ӕмӕ афтӕ. Ӕрфаризӕт куы фехъуса, Уырызмӕг ам ис, ӕмӕ мӕм не рбауади. Мӕ мад ӕрдӕзӕгимӕ ме цыхт федта, дурын арахъхъ лӕвӕрдта. Ӕмӕ ну куыд вӕййы, афтӕ мӕ-иу уымӕн дӕр ныфсытӕ февӕрдта. Ӕри тагъд дӕ къахӕй ацӕудзынӕ, ӕппындӕр ӕз дӕ чындзы дӕтдзынӕн, чындзы. Мӕхӕдӕг дзы уыдзынӕн уым къухылхӕцӕг. Ӕмӕ уый дӕр мӕ куыд бахъӕлдзӕг и ӕмӕ та Уырызмӕг мӕнӕ та телевизоры кастӕн ӕмӕ ӕмӕ та ӕрӕбын къаддӕр ролтӕ ма дӕхицӕн ракур. Уыцы уӕззау ролтӕ нӕ фӕриссыс, мӕ мад ын иу афтӕ. Уымӕ мӕ бацагурынц ӕмӕ Сын нӕ куыд зӕгъон, Валичет? Мӕ цӕгӕйдӕр афтӕ не сфӕлдыстадмӕ кӕс, уӕд сӕйрагдӕр ролты хъазыдис, кӕддӕр ёимӕ дӕр хъалӕгат Федя. Хорошо. Не знаешь? Отлично. Тогда объясни мне вот это. Ну, это химический состав для выщелачивания руды. Это и я понял. А вот каким образом этот химический состав оказался в забое, мне непонятно. Молчишь? Тогда пусть объяснят другие. Аспирант Цугоев самовольно, вместо предусмотренных геолого-разведочных работ, используя принадлежащее рудоуправлению оборудование, занялся экспериментированием в области геохимического метода добычи руды. А поскольку директор рудоуправления человек недалекий и костный, товарищ Цугоев счел возможным о своем эксперименте умолчать. Извините, это не совсем так. Я сейчас объясню. Я хотел на практическом примере показать, что геохимический метод добычи руды экономически выгоден и возможен параллельно со старой технологией. Георгий Ефимович, я предполагал, что вы будете против, А но... я и сейчас против. Рано. Да. Позвоните попозже. Все. Уӕд-иу куы рцыди горӕтӕй ардӕм куы рацыди, ӕмӕ-иу куы рцӕйцыди, уӕд-иу ӕй хъӕуы адӕмӕй чи федтаид, фӕнды зуан, фӕнды уӕддӕр ын-иу загътам, цом саккаг нӕм кӕмӕн ӕмӕ-иу бацыдысты, ӕмӕ-иу сын уӕдон фӕндыди, куыд архайы, цы кӕны, уӕддӕр театр чи уый. Ӕмӕ сын-иу уый дӕр сабыргай рӕсугъдӕй радзырдта, ӕмӕ худгӕ дӕр фӕкодтой, бирӕ дӕр фӕныхӕстӕ кодтой. Ӕмӕ уӕд уый фӕстӕ бон дӕр йӕ куыст кодта ӕмӕ-иу ӕрталынг и. Нӕ гыццылӕй рынмӕ кӕрӕдзи куы базыдтам, скъоладзауты уӕвгӕйӕ, мӕнӕм-иу спектакль куы ластой, уӕд-иу ыл хъӕммӕ кастыстӕм. Уырызмӕг дзы хъаздзӕн ӕви нӕ, Федя дзы хъаздзӕн ӕви нӕ. Мӕ-иу нӕ клубы къух бакӕнын нӕ уыди, тӕккӕ дзаг уыд, хъуыды ма кӕныс уый? Ӕмӕ йӕ ансамбль нӕ махорты филармони ӕртӕккӕ Мариинский театр хуыйны нӕ, фыццаг уым куыстам. 1960 азы. Стӕй уӕд мӕнӕ йе нӕхи галуан ын скодтой. Мӕ Хъантемыр дӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, мӕнӕ абон ӕрбацыдтӕ. Ӕмӕ кафджыты дӕр хъуыды кодта, мӕнӕ Уырызмӕджы кой райдтай, Хъалӕгат Федяйы кой райдтай, ӕмӕ дӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Хорз сӕ зыдтай, тынг хорз. Мӕ дӕхи загъдау куы нӕм иу рцыдысты, уӕд-иу нӕхъӕн хъӕуы, Ернард хъӕуы, нӕ? Бӕрӕгбон, бӕрӕгбон. Бӕрӕгбон уыдис, хуынтимӕ-иу цыдысты, цӕгдӕр мӕнӕ цымӕ сӕ бӕрӕгбонмӕ цыдысты адӕм. Афтӕ ӕнувыд уыдысты ӕмӕ афтӕ уарзтой сӕ артистты. Номӕй-номмӕ сӕ зыдтой. Ӕмӕ-иу цас адӕм нӕхъӕн хъӕуы-иу цыдис йӕ спектаклтӕм кӕсынмӕ. Ӕртӕккӕ дӕр афтӕ у, фӕлӕ ӕз мӕхнӕ мӕхӕдӕг Ераланы кусын, ӕмӕ махмӕ тынг бирӕ адӕм ӕрбацӕуы. Фӕлӕ хъуыды-ма йӕ кӕныс, йӕ-иу куы рцыдысты, уӕд-иу сӕ реквизит куы рластой раздӕр, уӕд-иу ӕй нӕхӕдӕг дӕр хастам. Цӕй нӕ-иу бауадзой лӕвар бакӕсын нӕ, уыйас фӕрӕзтӕ дӕр-иу нӕ уыди хӕдзары мидӕг, хорз зонӕм. Бинонтӕ, бирӕ сывӕллӕттӕ мӕ уыйас не ххӕссыдысты. Нӕ фыд иунӕгӕй пенси иста нӕ мадимӕ. Ӕмӕ бинонтӕ та ӕхсӕз ӕфсымӕрмӕ дыууӕ хойы хорз сӕ зоныс. Уӕдӕ сымах дӕр афтӕ нӕ? Бирӕ цот уыдысты раздӕр. Мӕ иууылдӕр-иу цыдысты театртӕм. Афтӕ, афтӕ. Хуырымты Уырызмӕг Убайы фырт, зындгонд актер, алчидӕр ӕй зоны. Ӕмӕ йӕ ныр дӕр тынг мысӕм. Мӕнӕ хъӕуы ставдуртӕ у тынг бӕрзонд, ӕвӕрд ӕмӕ кадджын адӕймаг. Хъыгагӕн, йӕ афонмӕ нӕ фӕцарди. Фӕлӕ ныр дӕр, куыд фӕзӕгъынц, хуры тынау ныр дӕр ма у йӕ цард, йӕ талант, йӕ куыст, йӕ театралон куыстытӕ. Ӕз скъолайы ахуыргӕнгӕйӕ махӕн уыди театралон группӕ, разамонӕг уыди Калоты Ирӕ, ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг. Уыцы заманы кӕд уыди автобустӕ, кӕд уыдис хӕдтулгӕ машинӕтӕ, кӕд уыдис мӕнӕ автоӕхгӕд машинӕтӕ. Фӕлӕ-иу загъта, мӕнӕ ацӕуӕм ирон театрмӕ, Уырызмӕг та кӕндзӕнис йӕ уым хъазгӕ ног рольты. Иннӕ актертӕ дӕр ӕрмӕст Уырызмӕг нӕ, фӕлӕ иннӕ актертӕ дӕр. Цымыдисаг уыди сӕ хъазт дӕр. Ӕмӕ-иу уазал уыди, дымгӕ кодта, нӕ уыди, уӕд-иу бортовой машинӕ уыди. Мӕн уӕди уӕле брезент. Мӕ дзы уыди мидӕгӕй ӕрмӕстдӕр ӕвӕрд даргъ бандӕттӕ. Мӕ-иу нӕ уӕлӕ цы дзаумӕттӕ уыди хъӕрмттӕй, уыдон-иу ныттъыстытӕ кодтам ӕмӕ-иу ацыдыстӕм театрмӕ цӕуӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ-иу ацыдыстӕм ӕмӕ-иу цымыдисӕй кастыстӕм йӕ ролтӕм, куыд хъазыди, кӕм дзы кӕугӕ кодтам, кӕм-иу худгӕ дӕр акодтам. Ӕмӕ нын-иу уыди диссаджы ӕхцон нӕ зӕрдӕйӕн, уый тыххӕй мӕ куы рцыдыстӕм ӕмӕ-иу чи нӕ ацыди, уыдон нӕм-иу хӕлӕг кодтой, уӕдӕ Уырызмӕджы федтат, зӕгъгӕ. Ды дӕхиуыл йой ӕнкъардтай, дӕ фыд афтӕ уарзон адӕмӕн кӕй у, стӕй стыр актер кӕй у, уымӕй дӕ сӕр бӕрзӕндты хастай? Мӕ цард цас у, уыйбӕрц уый ӕнкъарын. О, фӕлӕ афтӕ уӕвгӕ ӕндӕр цӕстӕй дӕм кастысты, кӕм ахуыр кодтай, уым, кӕнӕ де мбӕлттӕ дӕр? О, о, алы хатт дӕр уый ӕмбӕрстон. Ой, Хурумовы чызг у, Хурумовы чызг у. Стӕй ма иу хатт ӕмӕ афтӕ уыди, уже рагӕй нал уыдис. Ӕмӕ иу сылгоймаг уже азтӕ йыл цыдис ӕмӕ Афтӕ дзургӕ-дзурыны, кӕмӕй дӕ, зӕгъгӕ, мӕ хуырымтӕй, мӕ, дам, Уырызмӕджы нӕ зоны, зӕгъгӕ, мӕ зӕгъын, зонын, мӕ фыд у, мӕ афтӕ мӕм бакасти, мӕ афтӕ, мӕ хӕдзар ахӕм рӕсугъд лӕгӕн ахӕм фыдынд чызг. Афтӕ дӕр ма загъта. О, уый дӕр хъуыды кӕнын дзӕбӕх. Ахӕм хъуыддаг дӕр ма уыди иу спектаклы Хуырымты Уырызмӕг хъазыди сӕды уацары бахауӕг советон ӕфсӕддон. Ӕмӕ мах та уыдыстӕм Дзигуаты Толикимӕ, мӕнӕ мах дӕр ӕрцахстой. Бӕрӕг нӕ уыди, мах дӕр сгарджытӕ стӕм, ӕви не стӕм. Уый цӕмӕй базоны, уый тыххӕй уый фӕрсынц. Мӕнӕ адон чи сты, адон зоныс? Ӕмӕ мӕнӕ гуыпп кодта ӕмӕ зонын! Чи сты? Сӕ нӕмттӕ! Мӕнӕ афтӕ, Фӕлӕ уый Баскаты Уырызмӕг, уый дӕ та Дзиуаты Анатоли. Залы адӕм худын райдыдтой. Ахӕм, ахӕм диссаджы аппӕрста. Артист институты ахуыры азты разынд ӕгӕр хиуылхӕст. Фаг не ргом кодта йӕ курдиат. О, фӕлӕ ирон театры къӕсӕрӕй куы рбахызт, йӕ фыццаг фӕлгонцтӕ куы сарӕзта, уӕд раргом йӕ домбай курдиаты сусӕгдзинад. Уый нӕ фыдӕлты намысы цы диссаджы фӕлгонц скодта Димийы фӕлгонц. Куыд рӕсугъд сарӕзта тыхджын адӕймаджы, тыхджын уарзондзинад, кӕцы йӕ бон райгом кӕнын нӕ уыдис, фӕлӕ куыдзӕджы раджы райгом йӕ уарзондзинад ӕмӕ-иу иуӕй худгӕ кодта, иуӕй йӕ зӕрдӕ цин кодта, иннӕмӕй та гыццыл ма бахъӕуа ӕмӕ куыдзӕгы ма амара. Нана, кой дӕр ӕй ма скӕн. Ӕрбацыдтӕн, фӕлӕ цӕмӕн уый мӕхӕдӕг дӕр нӕ зонын. Мӕгуыры хӕдзарӕн йӕ бацӕуӕн пысыра. Ничи йӕм фӕцӕуы. Цӕмӕн зӕгъыс? Ӕз рагӕй хъавыдтӕн. Ныр сыхӕгтӕ стӕм. Зонын. Ирбеджы арӕх фен. Уый дӕр иунӕгӕй тыхсы. Хӕдзары къӕбӕрафон раттӕг нӕй. Къухафтид. Ӕндӕр ма мӕ бирӕ куыстытӕ куы нӕ домынц, миййаг. Бузныг. Деми, хатыр дӕ номӕй дӕм кӕй дзурын, уый. Цӕмӕн зӕгъыс, уӕдӕ куыд вӕййы? Лыгъды заман дӕ бафхӕрдтон. Сывӕллон куы амард, уӕд. Уӕдӕй нырмӕ дӕ мӕхинымӕр ӕдзух хатыр фӕкурын. Ныр та ӕргомӕй. Уый ницы кӕны. Рыст адӕймаг дыууӕ ныхас куы сфӕразы, уӕд ын фенцондӕр вӕййы. Фӕлӕ Зӕли цӕуылдӕр тыхсыс? Уӕвгӕ йӕ мбарын, ӕнафон хӕдзары идӕдз сылгоймаг, йӕ хӕдзары та идӕдз лӕг. Ардыгӕй мӕ цӕугӕ исчи куы фена, уӕд ныхӕстӕ цӕудзӕни. Хатыр, хӕрзӕхсӕв! Нӕ зонын. Нӕ зонын, цы дын зӕгъон, уый. Ацу дын нӕ зӕгъын, уый тыххӕй мӕм де рбацыд хъыг нӕ уыд. Баддӕр дын нӕ зӕгъын, уый тыххӕй мӕ цӕгӕй дӕр ӕнафон лӕппу дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсдзӕн. Эх, ӕвӕдза, куыд диссаг у нӕ цард! Мах дыууӕ стӕм ныртӕккӕ ам. Ӕртыккаг ам нӕй, фӕлӕ нӕ хъыгдары. Чи у, уый дӕр нӕ зонӕм, уӕддӕр нӕ хъыгдары. Кӕд ӕппындӕр нӕй. Ӕртыккаг ӕз дӕн! Зӕххон хуыцӕутты Садул тыхджын адӕймаг, уӕд хӕст фӕстӕ. Уыцы спектаклы мын уыдис мӕ фыццаг роль, Симӕйы роль. Сӕвӕрдта йӕ Бикъойты Розӕ. Тынг тыхджын спектакль «Зӕххон хуыцӕуттӕ». Ӕмӕ дзы Хуырымты Уырызмӕг цы фӕлгонц скодта, ацы гыццыл чызг радавта картӕфтӕ, йӕ мадмӕ, йӕ хотӕ ӕмӕ йе фсымӕртӕ хормагӕй мардысты, ӕмӕ йын ӕндӕр гӕнӕн нӕ уыдис. Садул та уыдис мӕ фыды, зӕгъӕн ис, йӕ хуыздӕр рдхорд. Ӕмӕ куыста сӕрдарӕй. Мӕ фыд хӕсты амардис. Ӕмӕ зонгӕ дӕр мӕ нӕ кодта, чи давы, чи згъоры, фӕлӕ-иу дыккӕгӕм уӕладзыгыл куы фӕцӕйзгъордтон хидыл, ӕмӕ мӕ фӕстӕ куы хъӕр кодта, ӕрлӕуу дын зӕгъын, ӕрлӕуу дын зӕгъын. Ӕмӕ ӕз згъорын, мӕ бынмӕ куы-иу куы рызгъордтон, мӕ размӕ фӕцис. Ӕмӕ уыцы цӕстытӕ, уыцы цӕстӕнгас, мӕ-иу афтӕ мӕ картӕфтӕ ӕркалдысты, мӕ-иу мӕ уӕрджытыл ӕрхаудтон, мӕ-иу ныббогъ кодтон. Ӕмӕ нӕ дын ӕй ныббардзынӕн, зӕгъгӕ, загъта. Куыд бакодтай уый, куыд дын ӕй ныббарон? Фӕлӕ хабӕрттӕ куы радзырдтон, цӕмӕ бакодтон афтӕ, уӕд мын ӕй ныббарста. Бӕргӕ, Зоя абон ма нӕ уӕлхъус куы уаид, Уырызмӕг, уӕд ӕнцондӕр дзурӕн уаид. Уырызмӕг мӕнӕ Ставд-Дурты сывӕллон дӕр бафӕрс, Уырызмӕг йӕхиуыл схӕцдзӕн ӕмӕ зӕгъдзӕн, мӕ хъӕуккаг, ставддуртаг. Ӕмӕ Уырызмӕджы рагӕй зыдтон, стӕй кӕрӕдзиимӕ тынг хӕларӕй цардыстӕм. Ӕз университеты куы ахуыр кодтон, филологон факультеты, уӕд-иу уый хъӕумӕ куы цыди, уӕд-иу мӕнмӕ ӕнӕрбадзургӕ нӕ фӕци. Асболат сомы мӕ та нӕ хъӕубӕстӕ бабӕрӕг кӕнӕм. Ме сбадтыстӕм автобусы иумӕ. Автобус иу аракӕс-бакӕс кодта, ӕмӕ сылгоймаг лӕугӕ искӕй федта, сыстадис. Мӕ йыл бӕзджын хъӕлӕсы багъӕдыр кардӕм ма рацыд мӕнӕ дӕ бадӕн ами. Йӕхӕдӕг фылдӕр хатт лӕугӕйӕ ставддуртӕм фӕцыди. Мӕ куы ныххӕццӕ стӕм, уӕд та мын иу афтӕ: Так, афтӕ так нӕ дзырдта арӕх, афтӕ бакӕнӕм, ӕмӕ мӕнӕ саг ставддуртӕм уал бакӕсӕм. Ставддуртӕ, мӕнӕ саг ставддуртӕм сты. Уӕлмӕрдт. Мӕ уӕлмӕрдты размӕ-иу рахизын кодта. Мӕ-иу бацыдыстӕм, мӕ-иу пӕты фыццаг йӕ фыд Убайыл-иу нӕ къух сӕвӕрдтам, мӕ фӕстӕ-иу дарддӕр афтӕ ацыдыстӕм зилгӕ. Мӕ нӕ нынкъарддӕр мын-иу афтӕ. Цӕуыл дӕ ӕрынкъард дӕ? Зӕгъын, искуы зӕгъын, Уырызмӕг мах дӕр ардӕм цӕуын хъӕудзӕн. Ӕмӕ сӕ ам ӕвзӕр у, бакӕс-ма сын дӕлӕ сӕ цӕсгӕмттӕм, цыртдзӕвӕн. Дӕлӕ куыд худынц, уымӕ нӕ кӕс. Ам ӕвзӕр куы айдон, уыдон адон худгӕ нӕ кӕниккой. Уыди оптимист уыди. Уым дӕр-иу адӕймагӕн ныфс радта. Ахуыр куы фесты, уый уыди 1905 ӕстӕм азы. Ӕмӕ йе рдхӕрдтӕй фылдӕр-фылдӕр хӕстӕгдӕр ӕм чи уыди, уыдонӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ Каллагаты Федыр. Стӕй? Икъаты Мӕирбег. Икъаты Мӕирбег дӕр уыд. Уыдон ӕртӕйӕ кӕддӕриддӕр иумӕ уыдысты. Хъалӕгаты Федорӕн мӕнӕ йӕ цӕстытӕ чи сты, йӕ цӕстытӕ, уый цӕстытӕй куыд хъазыди, афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, театры ничи ма хъазы, афтӕ йӕ цӕстытӕ. Стӕй тынг характерный артист уыдис. Куыд уӕздан адӕм уыдысты, куыд уый диссаг уыди. Хуымӕтӕг. Хуымӕтӕг. Хуымӕтӕг зӕрдӕхӕлар. Йӕ уд дӕр дын радтаид, сӕ удтӕ дӕр сценӕйыл. Афтӕ баззадысты. Ӕмӕ раджы дӕр уый тыххӕй ацыдысты, ӕвӕццӕгӕн, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, раджы дӕр цардӕй уымӕн ацыдысты. Тынг раджы. Мӕнӕ ма дын нӕ ныхас Уырызмӕгыл нӕ цӕуы. Иу заман та ма Зелим армимӕ мӕ цӕуынвӕнд скодтой мӕ мӕ рӕстӕгӕй гыццыл институт етутӕн мӕ фӕстӕдӕр ацыдтӕн. Адонимӕ уже Уырызмӕгитимӕ, Федятимӕ хӕларӕй уже мӕнӕ куыд ӕмгӕрттӕ, афтӕ. Мӕ дын мӕ военкоматмӕ куы рбацӕуиккой Федяимӕ. Йӕ чи дӕ, нӕ цы дӕ, нӕ. Адон та нӕ Ирыстоны ирддӕр лӕппутӕ, Ирыстоны мӕ мӕ ӕрбацыдысты мӕнӕ Хъантемырдӕм провожат кӕнӕм. Ӕриодӕттӕ куыд адӕймаг. Ӕцӕг ирон лӕгтӕ. Йӕ цард чи у, йӕ цард цалынмӕ дзӕбӕх уыди мӕ йӕ уӕдмӕ тынг бирӕ хорздзинӕдтӕ скодта. Дӕлӕ газет иу заман дзы бакуыста где-то 200 актерон куыстытӕ бакодта, дам, зӕгъгӕ. Йӕ раст у, нӕу, ӕз фӕлӕ хион бакастӕн, мӕ хой мӕнӕн тынг ӕхсызгон уыдис. Хъӕуы, мӕнӕ хъӕуы мидӕг ахӕм хъӕстафтуртӕй ахӕм адӕймаг кӕй и, ой. Уӕлӕдарӕсӕй ӕппындӕр цы уыди, уый скодта. Йедтӕ-иу нӕ кодта. Ой, мӕ хъӕуай, мӕ хъӕу. Афтӕ-иу кодта. Это все мещанство. Уӕвгӕ тынг аивӕй цыдис. Ну, афтӕ. Стӕй-иу адӕм афтӕ кодтой, уый бӕрзонд у, зӕгъгӕ, уымӕн ӕмӕ йӕ хъӕлӕс дӕр ахӕм йӕд уыдис. Йӕ хъӕлӕс. Йе ма мӕнӕ нӕ загътай, цы дӕ бахъуыды кодта йӕ йӕ хъӕлӕс. Ахӕм хъӕлӕстӕ, по-моему, нал ис уже. Никуы дӕ бафхӕрдта ницӕмӕй? Никуы. Никуы. Афтӕ, наоборот, иу афтӕ дзырдта. Анетӕ мӕнӕн у мӕнӕуы фсир. Ердӕм йед куы вӕййы рӕгъӕд мӕнӕу, уӕд дам-иу нӕ афтӕ лӕууы, мӕ дам ын Анетӕ афтӕ лӕууы, зӕгъгӕ. Кӕмӕйдӕр уый фехъуыстон кӕддӕр, мӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Кӕсгӕ ма кӕн, цӕимӕ дӕ абарста мӕнӕуы фсиримӕ? Уый-иу ставддуртӕм куы рцыди, уӕд уыди автобус, мӕнӕ ма йын ахӕм гыццыл къаннӕг автобустӕй уыди. Мӕ-иу Уырызмӕг ныртӕккӕ дӕр мӕ цӕстытыл уайы, ныртӕккӕ дӕр. Уыцы худгӕ ӕрбацыди мӕ йын уыдис ахӕм пиджак. Мӕ-иу мын афтӕ йӕ иу уӕхскыл ӕрбаппӕрста, мӕ-иу афтӕмӕй худгӕ ӕрбахызти автобусмӕ. Уӕ бон хорз уӕд ме мхъӕуккӕгтӕ, ставддуртӕгтӕ, зӕгъгӕ, ӕмӕ-иу хистӕртӕ дӕр, кӕстӕртӕ дӕр ахӕм кад ын кодтой, мӕ ахӕм аргъ кодтой. Мӕ йын-иу алчидӕр лӕвӕрдта йӕ бынат, фӕлӕ ахӕм ӕздан уыди ӕгъдауджын лӕппу, ӕцӕг ирон куыд у, афтӕ бӕрзонд хаста ирон лӕджы ном. Фӕсспектакль нӕ ахӕм лӕппутӕ Уырызмӕджы хуызӕн. Афтӕ-иу йӕ цӕстӕй мӕрӕ стӕй йӕ фӕнкраг скалди фыр. Ахӕм зӕрдиаг хъаст кодта. Зӕрдӕбынӕй лӕвӕрдта. Цыма йӕхӕдӕг йемӕ тохы бацыд кӕнӕ йемӕ мӕнӕ архайыс. Афтӕ-иу касти адӕймагмӕ, ахӕм адӕймаг уыди Уырызмӕг. Ермӕнӕ Сӕрмӕты мӕ йӕ фыртты урс афицеры роль Куыд-иу ныффӕрски нӕ йӕ фыдмӕ? Куы сар йӕ фыдмӕ нӕ, нӕ йӕ фыды фарс уыди. Фӕлӕ йе фсымӕры Белогвардеец. Хетӕджы ныхмӕ, о, Хетӕджы ныхмӕ. Ӕмӕ-иу мӕнӕ уыцы йӕ рацыд, мӕнӕ ӕцӕг уырыссаг афицермӕ афтӕ куы рацӕйцыди, нӕ, афтӕ мӕ цыд, уӕд-иу залы кӕсгӕйӕ цас уарзтон нӕ мӕ уды бӕрц. Мӕ-иу ӕм мӕстыйӕ ӕхсон ныртӕккӕ афтӕ Фӕлӕ йын ахӕм роль радтой. Мӕ афтӕ сарӕзта. Мах ма фембӕлдыстӕм ноджыдӕр Гочаты Исахъы хъӕддаг чызг ӕмӕ уым та хъазыд мӕ фыды Алыккайы. Ӕмӕ уым дӕр диссаджы фӕлгонц, фыды фӕлгонц. Ӕмӕ-иу ӕм о, цы цӕстытӕ, афтӕ-иу мӕм куы рбакасти, уӕд-иу мӕ цӕссыг ныккӕр-кӕр кодта. Уырызмӕг стыр курдиаты хицау уыди, фӕлӕ йын хицауады рдыгӕй фаг аргъ нӕ уыди. Куыд уыди афтӕ гӕнӕн, ӕмӕ ахӕм артист, уыйбӕрц хорздзӕттӕ чи скодта, уымӕн йӕ Гыццыл рӕдыды тыххӕй йӕ сгуыхт артисты ном байс. Куыд йӕ хахгӕнӕн уыцы адӕймагӕн йӕ бирӕ фӕллой. Уый диссаг уыди. Рӕсӕг ӕрӕджиау ма йын ӕй фӕстӕмӕ радтой, фӕлӕ уалынмӕ уал азы уымӕн уыди уый зӕрдӕниз. Уӕдӕ мӕнӕ Садуллӕ та уыцы образ саразын, ме йафты равдисын кӕуылты уыди. Ӕмӕ йын рӕсӕгӕй зелим нӕ, уыдон дӕр ӕз ну, дӕр раджы зыдтон се ппӕт дӕр уыцы хабӕртты. Иу заман ын йӕ звани дӕр систой, стӕй та уӕд куыддӕртӕй мӕ Ёй уыди адӕмон, мӕн ӕртӕккӕйы рӕстӕгмӕ гӕсгӕ дӕр, йе ртӕккӕ дӕр мӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ нӕ, куыд мӕнӕ театруарзаг иу адӕймаг, афтӕмӕй мӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ хъуамӕ уаид народный. Уӕрӕсейы адӕмон Уӕрӕсейы народный. Уымӕн ӕмӕ Ерсӕмах бирӕ зонӕм. Уӕрӕсейы актерты Цас обрӕзтӕ скодта, кинойы дӕр, театры дӕр. Ӕмӕ ӕмӕ цы обрӕзтӕ скодта, уыдон та цы хуызӕн конд уыдысты. Уӕдӕ. Можно войти? А, заходите, заходите. Здравствуйте. Здравствуйте, товарищ. Доброе утро. Вы звали? Мы пришли. Меня не было, я уезжал в город на совещание. А сейчас я попросил вас прийти, чтобы поблагодарить за помощь в сенокосе. Вы понимаете, корма колхозу очень нужны. Это будущее молоко, мясо, сыр, масло. Прошу. Через минуту будем на ферме. Очень хорошо. Ну ладно. Ой. Я вам прямо и честно скажу. Очень мы обрадовались вашему приезду в наш колхоз, понимаете? Это шуточка Казбека и его друзей, а ты за них заступаешься. Ты позови их, они тебе помогут. Извини, мне пора. Майрбек Курманович! Это возмутительно! Что случилось? Я не привык к подобным дурацким шуткам. У меня полно дела, я не могу уехать. Это ты придумал? Вы о чем? На что ты тратишь время? Уыцы заманты махӕн клуб дӕр нӕм цас диссаджы клуб уыди. Раздӕр кӕддӕр ахӕм комсомолтӕ скодтой, мӕн ставдурты куы рцардысты ахӕм дыууын цыппӕрӕм азы. Уӕд ӕрбынат кодтой, ныр дӕр ма уӕртӕ бӕстыхай лӕууы, ӕндӕр цыдӕртӕ дзы и, фӕлӕ уыди даргъ иуэтажон. Дынджыр сценӕ дзы уыди, ӕмӕ йӕм ӕвдыстой кинонывтӕ. Ӕмӕ-иу дзы куы уыди ирон кӕм хъазыди, ахӕм киноты. Уӕд-иу уӕ нӕ бауырндзӕни, ныртӕккӕ никӕдӕм уал цӕуынц, фӕлӕ-иу адӕм сӕхи сарӕзтой. Мӕ-иу ацыдысты иуырдӕм клубмӕ. Мӕ-иу мах къанджыты къаннӕгдӕртӕ чи сты, уыдон-иу разӕй бадгӕ кодтой. Иннӕтӕ та сӕ уӕрджытыл, иннӕ хистӕртӕ та бадтысты бандӕттӕ ӕмӕ дзы ныр дӕр ӕй хъуыды кӕнын, мӕ-иу дӕхи ракур, рагацау ауадздзынӕ нӕ, ауадз ма нӕ, зӕгъгӕ-иу уӕд загътам, уӕд афтӕ та цӕуынтӕ нӕ уыди. Ставддурты хъӕубӕсты райдыдтой клуб кӕнын мӕ сарӕзтой иу афӕдзмӕ. Афӕдзы фӕстӕ как раз уӕд уыдис 100 азы сӕххӕст ис Ставддурты хъӕуыл. Ӕмӕ хьом ставддурты хистӕртӕ дӕр бафарстой ӕмӕ йын хьой Уырызмӕджы номыл скодтой. Нӕ клуб ахӕм дед уыди ӕдзӕллаг. Уӕле уарыны куыд уыди мидӕгӕй дӕр афтӕ. Мӕ уырдӕм куы бацыдыстӕм, уӕд-иу афтӕ тӕхуды ахӕм райдзаст культурӕйы хӕдзар фен, йӕ бӕллицой уыди. Ӕмӕ Ӕцӕгӕн Хуыцаумӕ дӕр фехъуысти. Ӕмӕ рӕстӕг куыд равдыста, афтӕмӕй сусӕгӕй дӕр сырӕзти. Мӕнӕ нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ райдзаст культурӕйы хӕдзар. Тынг ыл бацархайдта уыцы хъуыддагыл мӕнӕ мах дуджы сӕйраг редактор чи у, Уаниты Оксанӕ. Ой, районмӕ дӕр цыдис, стӕй ма уым хистӕртӕ дӕр стыр ныхас ӕмӕ бузныг, дам, ӕгайтма, дам, нӕ хъӕуы ахӕм райдзаст культурӕйы хӕдзар сарӕзтат. Фӕлӕ, дам, ма нӕм иу стыр курдиат и, йӕ ном ын Хуылымты Уырызмӕджы ном куыд схонӕм. Районы хицауад дыууӕ нӕ загътой. Разы Батиаты Хъазбег, администрацийы сӕрдар, уый загъта, ӕз мӕ дыууӕ къухы дӕр дарын, ӕмӕ йын ратдзыстӕм Хуылымты Уырызмӕджы ном. Йӕ ном хӕссы, фӕлӕ ма тӕхуды йӕхӕдӕг дӕр ма дзы куы рахызтаид уыцы сценӕмӕ. Спектаклы алы сценӕ дӕр у артисты стыр курдиатӕн ахъаззаджы вдисӕн. Уырызмӕгӕн йӕ арӕхстдзинад адӕймаджы дисы фтыдта. Дисы фтыдта йӕ миты рӕстдзинад дӕр. Кӕддӕрӕй хъуыды кӕныс дӕхӕдӕг, мӕнӕ уыцы бастдзинад кӕрӕдзимӕ нӕ, мӕ иу заман. Ӕмӕ зӕгъын, цомут дӕлӕ Нартыхъӕумӕ иу бон. Мӕнӕ афтӕ гыццыл рӕстӕг куы авдӕлон, уӕд ма зӕн ӕрцӕут. Мӕ иом кӕсаг ӕрцахсӕн. Доны был абадӕм. Мӕ сӕ уырдӕм ӕрхуыдтон. Мӕ, ну, мӕ ныртӕккӕ куыд электроудочкӕтӕ мӕ дӕр. Иу къабаз ацауаз. Рацахстой. Мӕ сӕ къухӕй рацахстай. Ӕмӕ йӕ хӕргӕдзы цы нӕ фӕлӕ ахӕм цин фӕкодтой, мӕнӕ дам цы хъӕу стут, мӕнӕ цы хъӕубӕстӕ стут. Афтӕ, ахӕм цӕрдтытӕ. Уӕлдайдӕр нӕ цуры махӕн алы уынджы дӕр къанау цӕуы, афтӕ Фыййаздонӕй. Ӕмӕ йӕм изӕрыгон куы рбадӕ уыцы дымгӕмӕ. Дӕуӕмӕ дзырдтон Зелим иу хабар Федя ӕмӕ Уырызмӕджы тыххӕй. Ермеу спектаклы фӕстӕ ног бахуыдтой буфетмӕ. Уӕд сын афтӕ зӕгъӕн, цомут ма зӕгъын, иу бон та зӕгъын, уӕлӕ Владикавказы, как раз Владикавказы уӕд байгом. Иу дыууӕ азы куыстан дӕр нӕма. Мӕ бацыдыстӕм, бацыдыстӕм Владикавказмӕ, мӕ дын афтӕ ну Уырызмӕг ма уыйбӕрц, фӕлӕ Федя нӕ дынджыр цӕстӕ ныхъхъоппа кодта ӕмӕ ракс-бакс, мӕнӕ дам диссаг, мӕнӕ цы ран ай. Мӕ зӕгъын, никуы уыдтам, мӕнӕ дам абон фыццаг хатт ам дӕн. Ахӕм лӕг нӕ цастӕ истой уыдон. Истой, фӕлӕ уӕддӕр. 12 туманы ӕви 15 туманы. Мӕртӕккӕ дӕр цы исынц, уыдон дӕр фаг нӕ кӕнынц. Иу 15 туманы фылдӕр нӕ истой. Дӕлӕ мӕскуыйаг актертӕ, нӕ? Адон мах театры цӕрӕнбонты бирӕ тыхджындӕр сты. Цыфӕнды театрӕй дӕр. Артист стыр мыздыл никуы куыста. Артистӕн йӕ зӕрдӕйы вӕрдӕй уыцы аивад ӕмӕ уымӕ тырны. Иу хатт ахӕм хабар дӕр рауади. Ӕрнӕ театр урс чъырӕй сагъд уыди дӕрдыгӕй. Ӕмӕ Ирыстоны мидӕг та ахӕстон дӕлӕ урс ахӕстон, зӕгъгӕ, нӕ хуынди, ӕмӕ уый дӕр театрмӕ хӕстӕг нӕ уыди. Ӕмӕ кӕддӕр ацӕргӕ ус ӕмӕ лӕг, зӕронд лӕг ахӕстонмӕ кӕмӕдӕр цыдысты ӕмӕ йын уырдӕм ӕдхастой, передачӕ кӕй хуыдтой иу. Ӕмӕ рӕдыдӕй театрмӕ ӕрбацыдысты. Уыцы сахат Уырызмӕг уым фӕуаид. Указдысты баздис Хуыгаты Геор, бадӕнӕн баздӕхта Геор, фехъуыстай. Айхъуысти ӕгас Ирыстоныл дӕр. Дӕ артисттӕ сыдӕй мӕлынц, мӕнӕн мӕнӕ передачӕтӕ хӕссы Мызд гыццыл у. Ну, уый дӕр фӕхудти, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ дын худгӕ-худын ӕмӕ дын афтӕ Уырызмӕг, цал сахатыл дӕм райхъал дӕ? Мӕ Уырызмӕг чи нӕ, уый фӕстагмӕ уже фӕцӕйцыди, афтӕ фӕкӕсы. Геор, только 150 грамм. Репетицийы рӕстӕг искуы уыдтӕ театры? Зӕххон хуыцӕуттӕ уыдтӕн уыцы спектаклы репетицитыл. Мӕ Роза Бекойты Роза ӕвӕрдта уыцы спектакль, афтӕ дӕр ма йын дзырдта, Урузмаг, другая рука у тебя раненая. Афтӕ кодта. Фӕрӕдыди, ӕвӕццӕгӕн. Фӕрӕдыди, уый дӕр ма хъуыды кӕнын. Мӕнӕ хъуыды кӕныс уыцы хъуыддаг? Саламты Къола дӕр дзы нӕ хъазыдис, ӕмӕ уымӕн та йӕ къах уыдис цӕф. Уымӕн дӕр. Ӕмӕ йӕ цӕф къахыл куы рацыдис, уый хъуыды кӕныс? О, уый дӕр хъуыды кӕнын. Мӕнӕ-иу арӕх уыдтӕн мӕнӕ кулисты фӕстӕ. Уым диван уыдис ӕмӕ дзы йедтӕ актертӕ дзы-иу бадтысты ӕмӕ уырдӕм бацыдтӕн ӕмӕ мӕм-иу алчидӕр мын-иу бацинтӕ кодта, Бибойӕ зӕгъа, алчидӕр. Уымӕн ӕмӕ мах иууылдӕр театр схъомыл стӕм. Реквизитный цехыл нӕ-иу ныууагътой ӕмӕ иу уым уыдыстӕм. Ирон хиуӕттӕй ӕфсымӕр ын уыди, хо йын уыдис? О, иу хо йын уыди Аннӕ. Моисей хистӕр фсымӕр ын уыдис, уый царди Ставд-Дурты, уымӕн бинонтӕ. Беслан уый та Мурманскы царди, уым дӕр бинонтӕ ис. Уӕвгӕ дзы ничиуал и ӕгас йӕ хотӕ ӕмӕ йе фсымӕртӕй? Нӕ. Ды дӕ фыды мад, дӕ фыды фыды уыдоны рыййӕфтай? О, рыййӕфтон сӕ. Мӕ, мӕ фыды фыд Уба хуынди, йӕ мад та Лиза хуынди. Арӕх-иу уыдтӕ Ставд-Дурты? О, арӕх-иу уыдтӕн Ставд-Дурты. Ӕрмӕст ӕрдзӕй курдиат рахӕссӕг, Царды ӕппӕт зындзинӕдтӕй хъӕстӕ адӕймагӕн у йӕ бон адӕм бафӕзмгӕ цӕрӕццаг фӕлгонц саразын. Хуырымты Уырызмӕгмӕ уыдис ахӕм егъау тых. Хӕсты фӕстӕ азты хӕрзсабийӕ йе взонг уд стыр хъиамӕт бавзӕрста. Фӕлӕ лӕппу йӕ зӕрдиагдӕр бӕллиц, йӕ рухс хъуыдытӕ хӕзнадоны дардта. Гъе уый дын аивады ӕцӕг стыр сусӕгдзинӕдты гуыдыр ӕмӕ дӕгъӕл. Уырызмӕгимӕ тынг ӕнцон уыдис хъазын. Кӕрӕдзимӕ-иу куы фемдзаст стӕм, уӕд куы фӕзӕгъынц мын афтӕ, цыма фат ратахтис, мӕ-иу цыма мӕ зӕрдӕйы ныссагъдис, ахӕм тых мӕ дзы хъару цыдис Уырызмӕгӕй, ахӕм цӕстӕнгасӕн уыди. Афтӕ йӕ удӕй арт цагъта, тынг тыхджын драмон артист уыдис. Кӕд мӕ комедитӕ дӕр ахъазыдис, уӕддӕр йӕхицӕй тыхджындӕр драмӕ хъазынмӕ нӕ уыдис. Кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кодтам, уарзтам кӕрӕдзи, фаутӕ дӕр ӕвӕрдтам кӕрӕдзиуыл, хъазгӕ, уӕдӕ ӕмӕ уый тынг ӕххуыс кодта. Ермӕрбег куы рацӕуы, уӕд ӕз куы схудын. Бамбары мӕ, бамбары мӕ, ӕмӕ уӕд тынгдӕр райдайы хъуыддаг ацӕуы раздӕр. Уӕдӕ Уырызмӕг кӕсы, кӕд йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, уӕд хорз у. Ӕмӕ йӕ ноджыдӕр йӕ монцтӕ чи, йӕ монцтӕ, уыдон фӕуӕлдӕр кӕн ноджыдӕр мӕ уый у диссаг ӕмбалы ӕххуыс. Моисей йе фсымӕр хъалагъурӕй куыста, ӕмӕ Уырызмӕг отпусчы ӕрцыди горӕтӕй Ставд-Дуртӕм. Ӕмӕ уӕд иу бон афтӕ зӕгъы, абон йе фсымӕрӕн ӕз цӕуын дӕ бӕсты, зӕгъы. Мӕ бӕхыл сбадтис ӕмӕ ацыди хъалагъурӕй. Ӕмӕ ӕхсӕвгон хъахъхъӕдтой обычно, мӕ нӕм дон цӕуы хӕстӕг, мӕ доны сыфсыр йӕ чи у, мӕнӕ цыма заргӕ кӕны, раст афтӕ хъуыстис. Ӕмӕ Уырызмӕг бавдӕлдис мӕ бады йӕ сабуткӕйы ӕмӕ хьом райдыдта театры виступать фӕкӕны, куыд адон хъӕрӕй-хъӕрӕй. Ӕвӕццӕгӕн йӕхи йӕ зӕрдӕйы афтӕ бацагуырдта. Ӕмӕ лӕппутӕ чи сты, уыдон къордтӕй ныццыдысты харбыз, дам, схӕссӕм, зӕгъ, давынмӕ. Ӕмӕ адон иу фарс ӕрбадтысты, йӕ цурмӕ нӕ бауӕндысты бацӕуын ӕмӕ йӕм хъусынц. Мӕ цалынмӕ дзургӕ кодта, виступать кодта, уӕдмӕ йӕм фӕхъуыстой. Йӕ хистӕр ӕфсымӕр Майсе ӕфсӕддон лӕг уыди. Колхозы фыдӕбонджын лӕг уыди ӕмӕ фӕстагмӕ харбызгӕсӕй куыста. Мӕ махуыр скъоладзау лӕппутӕ базыдтам, Едыди Майсе ацы къуыри харбызгӕс нӕ уыдзӕн. Мог кӕсӕм, уӕдӕ чи уыдзӕн йӕ бӕсты? Мӕ Уырызмӕг уӕд отпуск уыди. Ӕмӕ Айсен загъта, ома мӕ бӕсты уыцы къуыри фӕу харбызгӕс. Мемӕ базыдтам ӕмӕ ма ӕнхъӕлдтам, ӕнцон давӕн уыдзӕнис харбызтӕ. Ӕхсӕв августы ахӕм мӕй кӕсы уыцы арӕх зарын. Ныццыдыстӕм ӕмӕ хъуызгӕ-хъуызгӕ фӕцӕуӕм харбызтӕ давынмӕ. Нӕ хъустыл цыдӕр ахӕм бӕзджын хъӕлӕс айхъуыстис ӕмӕ Хъырымзӕгӕ не мкъласон. Уый чи уый зонут, мӕ зон чи? Уырызмӕг, Уырызмӕг. Ӕмӕ сфӕлдыстадон уылӕнтӕ ацыдис. Мӕ йӕ спектакльтӕй уым скъуыддзӕгтӕ кӕсын байдыдта. Ӕмӕ мах Сейхарбы мӕнӕ цыма театрмӕ бахаудыстӕм, мӕ рсабыр стӕм, мӕ хъусӕм ӕмӕ иуӕй нӕ нымдзӕгъ кӕнын дӕр-иу фӕндыдис, фӕлӕ зӕгъын мӕ куы фехъуса ӕмӕ нӕ хоппӕй куы рагӕ уӕндыдыстӕм. Мӕ ма Сейхарбысты ӕмӕ сӕ ӕндӕр концертты фӕстӕ ацыдыстӕм. Мӕни фӕстӕ зӕгъын Уырызмӕг Дысон зӕгъын де спектакль. Ма мӕм знон дысон куы нӕ уыди спектакль. Дарӕджы харбызгӕ скуыдта, уӕд сӕйраг ролы нӕ хъазыдтӕ. Мӕ мӕ цӕмӕй хъуыстан. Мӕ зӕгъын, мах харбызты давынмӕ ныццыдыстӕм. Мӕ зӕгъын, де спектакльмӕ бахаудыстӕм. Ах, уыдти ахӕм цаутӕ бирӕ. Уӕ мадимӕ, Райӕимӕ уый дӕр зындгонд актрисӕ уыдис. Ирон сценӕйы зындгонд уыди Дзуццаты Райӕ, зӕгъгӕ. Ерыс нӕ кодтой, ды йом ӕвзӕр ахъазыдтӕ, ӕз та хуыздӕр, зӕгъгӕ. Уӕ хӕдзары никуы уыди ахӕм быцӕу никуы, никуы рауади. Мӕ мад-иу афтӕ дзырдта, Ер, мӕнӕ кӕм нӕ ахъазыди, уым Уырызмӕг куы ахъазыдаид, уӕд йом хуыздӕр уыдаид, зӕгъгӕ. Уыцы роль уым хуыздӕр уыдаид. Уымӕн ӕмӕ, дам, ахӕмӕй скӕндзӕни къафетты хуызӕн роль, дам, ӕй скодта. Никуы, никуы. Йӕ На дне, зӕгъгӕ, цы Горького спектакль сӕвӕрдтой ӕмӕ режиссер ссыди Уӕрӕсе. Ме ам ӕвӕрдтой ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, репетици фӕстӕ куы рацӕйцыди, уӕд фӕкалди, асинтӕй куы рцӕйхызти. Мӕ хаудта ӕмӕ йӕ фӕрстӕ асаста Уырызмӕг. Мӕ йӕм уӕлӕ Гигичкорийы уыцырдыгӕй царди, мӕ йӕм ссыдтӕн уырдӕм, мӕ хуыссы. Мӕ, дам, афтӕ, мӕ афтӕ, мӕ, дам, дӕлӕ на дне вӕрынц, мӕ, дам, режиссер ссыди, сӕ, дам, мӕ фӕрстӕ басастой, мӕ, дам, ма Зиваевитӕ ӕрбацыдысты, мӕ мӕ ам фӕхудын кодтой, нӕ, дам, зоныс, Зиваев фӕзмынтӕ, дам, райдыдта, мӕ, дам, мӕ фӕрстӕ йе ноджы тынгдӕр риссынц. Мӕ мӕ фӕрсы, Зелим ӕртӕккӕ та кӕм вӕййыс? Можем куы ансамбль, куы эстрадӕйы. А если я тебе предложу работу? Куы дзырдта нӕ зоныс. Мы кӕм в театре. Мы же самый рабочий стены. А актеры маном раз узрим. Цаликов говорил, нужны рослые ребята. Я из тебя такого актера сделаю, но сперва начнем с буфете. Я, бата, я, Аллах, Аллах, мамал махудын кӕсӕгӕтӕй вафта кодта. Сфӕндади ма гедерей бафӕрсмӕтӕй уӕд афтӕ. Э, как не знаю, это же прекраснейший души человек. Ӕвзӕр иу адӕймаг О, это мои друзья. Федя моя, правая рука мӕ галиу къухмӕ амоны. Алик левая, то есть вот, дыууӕ дӕр хорз. Хъӕддаг адӕм, ӕнӕзӕрдӕтӕ, уый ацӕудзӕн ӕмӕ йӕхицӕн ссардзӕни. Цӕут, уӕ гуыбынтӕ та ныттӕппыр кӕнут. Беранжейы мдзӕвгӕ. О, уый ацӕудзӕнис ӕмӕ йӕхицӕн ссардзӕн. Уым ис, уым ис. Уым ницы ис, сэр. Уымӕн ма йӕ хистӕр ӕфсымӕр Майсей Хуылымты уый дӕр кадджын нымад лӕг уыди. Зианы, цины, ну, йӕ фыд у ба хъӕуы хистӕр ӕмӕ йӕ фарн Уырызмӕгмӕ дӕр йӕ ирондзинад, ӕрмӕстдӕр сӕ ирондзинадыл ахуыр кодта. Уба хъӕрныхасӕй никуы, никуы, афтӕ уыцы сабыр, уыцы уӕздан лӕг. Ӕз уӕд скъоламӕ-иу цыдтӕн ӕмӕ лӕууӕг сын лӕууыдтӕн. Ӕмӕ сӕм афтӕ кастӕн ӕмӕ зӕды хуызӕн лӕгтӕ уыдысты. Зӕды. Мӕнӕ Хъайтыхъты Азӕмӕт куыд загъта, афтӕ ныхас кодта ӕмӕ зӕгъын, Азӕмӕт, уыдон зӕгъын, цы диссаджы фӕрнджын лӕгтӕ уыдысты. Мӕ, дам, уыдон уыдысты зӕдтӕ. Мӕ дам атахтысты. Мӕ дам ма сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсон, фӕлӕ дам нал, нал здӕхынц, нал. Царды барӕнтӕ ивгӕ кӕнынц. Знон хицӕн фӕзындтӕм цы цӕстӕй кастыстӕм, уыдон абон ахадгӕ нал сты. Абон ӕцӕгдзинад нал ӕвдисынц. Уарзондзинады цин ӕмӕ хъынцъымыл дзурӕг дӕргъвӕтин монологтӕ абон кадджын нал сты. Рӕстӕджы цырен дух сын сӕ бынаты ӕрӕвӕрдта цыбыр, ӕмбӕхст дӕлгоммӕ ныхас. Музыкалон театры уыдис ахӕм зарӕггӕнӕг Бӕдуаты Альмӕ. Ӕмӕ кӕддӕр Альмӕ мӕнӕн йӕхӕдӕг ахӕм радзырдта. Уырызмӕг, дам, уыди тынг романтичный нӕлгоймаг, зӕгъгӕ. Ӕмӕ Альмӕ афтӕ загъта, мӕнӕн уыдис бӕрзонд хъӕлӕс, фӕлӕ сабырӕй зарыдтӕн. Ӕмӕ Уырызмӕджы, дам, бафарстон, Уырызмӕг, куыд, дам, хъуысы мӕ хъӕлӕс, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мын афтӕ загъта: Ердӕм мӕнӕ оркестровый ӕмӕ зоныс цы у, уый оркестр настройкӕ куы фӕкӕны, уӕд та алы хъӕлӕстӕй, дам, иу скрипкӕ кӕмдӕр хъуысы, мӕ, дам, ой ды дӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ, дам, ой мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, ӕмӕ, дам, мӕ театралон царды, дам, ой фӕхастон, зӕгъгӕ, Уырызмӕг мын куыд загъта, зӕгъгӕ. Алкӕй дӕр цӕмӕй барӕвдауа, Уырызмӕг уый зыдта, уымӕ цы ныхасӕй, цавӕр ныхасӕй. Ӕмӕ ёй ӕрхаудис Альмӕмӕ дӕр, нӕ? О. Нӕ куысти-иу ам куы фестӕм, уӕд-иу ууылты ацыдыстӕм. Ӕдде дӕр-иу бадтысты Тхапсаевитӕ, Бибоуататы, мӕ уыдон цурты уӕддӕр нӕ цӕмӕ бацу, размӕ, Уырызмӕг Федя ӕмӕ та уыдон дӕр иууылдӕр. Футболӕй дӕр ма иу хатт ахӕм встречӕ скодтам, кӕрӕ футболӕй дам ахъазӕм, зӕгъгӕ. Уыдон дӕр ӕрмӕ Суанты Казик теттӕ. Ӕрыгондӕр фӕлтӕрӕгондӕр. О, ӕмӕ уыдон как раз ссыдысты сӕ курс Мӕскуымӕ, молодой ӕрыгон фӕсивӕд ӕмӕ. Баныхас кодтам Динамойы стадионы. Мӕ афишӕтӕ дӕр уыд, уым нын формӕ радтой. Ӕмӕ ӕрӕмбырд стӕм ӕмӕ сӕ рамбылдтам шестнадцать одинӕй. Ӕмӕ уӕд хабар афтӕ рауадис, ӕмӕ йӕ Хиосы махуӕтты уӕд высшей лигӕйы хъаздысты Спартак. Нӕ йом куы радзырдта еде рупоры ведущий. Вчера на стадионе «Динамо» состоялся необычный матч. Играли Североосетинский драмтеатр и государственный ансамбль «Танцалан». Со счетом 16-1 выиграли джигити ӕмӕ нӕхъӕн стадион куы ныуура кӕниккой. Фӕстӕмӕ та матч-реваншыгы мӕ Цихев та куыста, Цихев куы нӕ зоныс, Майырбег, театры директор, мӕ сӕ сӕмбырд кодта, мӕ дзуры афтӕ. Йӕхи хъӕлӕстӕй мӕ акӕн. Ну, товарищи, наступил труднейший час. Мы должны выиграть у госансамбля матч-реванш. Темесов, мауал слӕу воротаты. Бахатыр кӕ иу цӕсты йеддӕмӕ дыл нӕй мӕтад не Козаев бакъуы иннӕрдӕм. Бамбӕрстай мӕ, все. Ӕмӕ мын ордер куы раттиккой цӕрӕнуатӕн. Уырызмӕгӕн ӕвзӕрн мӕнӕ зын. А иумӕ цӕуӕм. Ӕз хъуамӕ фыццаг бакъахдзӕф кӕнон къӕсӕрыл. Мадӕн ӕцӕгӕйдӕр раздыстӕм. Дуар байгом кодта, Уырызмӕг бакъахдзӕф кодта. Ӕмӕ дын йӕ дзыппӕй систа газетты тыхт, ӕмӕ райхӕлдта ирон мӕнӕ хӕдзары кард. Кард. Ёсы кард абон дӕр мӕ хӕдзары и. Ӕмӕ мӕнӕ афтӕ хъахъхъӕнын, мӕнӕ цыма сызгъӕрин у, афтӕ хъахъхъӕнын ёсы карды. Мӕнӕ куы ссыдысты, мах уӕд гыццыл лӕппутӕ уыдыстӕм зымӕды. Фӕлӕ бамбӕрстам, спектакль циу, театр циу. Мӕ цӕмӕй зыдтам, кукольный театры нӕм-иу ӕрластой, Куыд ма кӕныс? Куыннӕ Тебиаты Мырзахъул Мырзахъул Тебиаты нӕ хъӕуккаг. О. Уый цавӕр Байриу куыд цин кодта. Уӕдӕ, уӕдӕ. Ӕмӕ нӕ гыццылтӕй мӕнӕн афтӕ бауарзын кодта уыцы Мырзахъул театр. Ӕмӕ куы рахъомыл стӕм, уӕд мӕнӕ ӕцӕг артисты куы федтам, Уырызмӕгӕй райсӕм. Афтид Уырызмӕгмӕ-иу мӕнӕ сӕйраг ролы хъаздзӕни, зӕгъгӕ, уӕд-иу Зелимӕ иу ӕрбадзырдта, Ме ӕмбалӕуттӕ ме иумӕ ӕрбацыдыстӕм спектакльмӕ. Афтӕ. Мӕ хуыздӕр ран кӕм уыди, уым нӕ сбадын кодтой. Ды сывӕллон уӕвгӕйӕ цы цӕстӕй кастӕ, иу знаджы сурӕт куы арӕзта сценӕйы дӕ фыд, уый фӕстӕ-иу йӕ ды сывӕллон уыдтӕ, уӕд ӕм-иу уыцы зӕрдӕ нӕ дардтай, ды знаг куы дӕ, зӕгъгӕ. Никуы дардтон. Уымӕн ӕмӕ ӕз уыдтӕн театралон сывӕллон. Уыцы йедтӕ зыдтон уый роль, уый спектакль, уый роль у. Ӕмӕ иу хатт та ацыдыстӕм Дружбайы цыди Чермен. Ӕмӕ уым дӕр ахӕм роль, отрицательный роль, роль уыдис. Ӕмӕ уым мары Чермены. Залы иу куыд ӕй амардта, зӕгъгӕ, йе рдхорд уыдис, афтӕмӕй амардта, зӕгъгӕ. Ай та афтӕ дзырдта, о, хорошо сыграл. Уый та йыл цин кодта. Уый та йыл цин кодта. Ӕмӕ ӕз зыдтон, мӕ никуы йед кодтон уыцы ахӕм ролтыл. Ӕнӕзӕгъгӕ нӕй, Уырызмӕг Цӕгат Ирыстоны киноаивады цы бынат бацахста, уый тыххӕй. Иу ӕмӕ дыууӕ не сты Хуырымты Уырызмӕджы конд арфхъуыдыджын фӕлгонцтӕ ирон кинонывты. Цалдӕр кино исгӕйӕ уыдыстӕм иумӕ. Ӕмӕ-иу уыцы ран дӕр уайтагъд Уырызмӕг сси, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, хуымӕтӕг мӕнӕ роль хъазӕг нӕ, фӕлӕ-иу мӕнӕ цыма махӕн мӕнӕ ӕххуысгӕнӕг уыди. Ивран хъазыдис ахӕм хицауы ролы, уый алцӕмӕй раст нӕ уыди кӕмдӕр, мӕнӕ Жулаев митӕ дӕр чи иу акодта, ахӕм ролы хъазыдис. Сценӕ систой мӕн размӕ. Ер, ӕнӕуи та мын хатыр кӕнут. Ома, ома, уый мӕ роль, рольмӕ гӕсгӕ дам, ома, тызмӕг ахӕм ми бакодтон, фӕлӕ ӕнӕуи та мын ныххатыр кӕнут. Ер цыфӕнды роль куы радтаис, уӕддӕр-иу цыдӕр ахорӕнтӕ-иу ссардтай. Уырызмӕгӕн йӕ цард уыдис рӕсугъд, аив, курдиатджын, адӕмы уарзон ӕмӕ цыбыр. Мӕнӕн баззадис Уырызмӕг йӕ фӕлгонц, куыд фӕзӕгъынц, ӕгасӕй. Уымӕн мӕ афтӕ уыди рӕстӕгмӕ Йе цӕг дунемӕ куы цыдис, уӕд ӕз уыдтӕн больницӕйы сывӕллонимӕ ӕмӕ мӕ нӕ рауагътой. Ӕмӕ мӕ тынг фӕндис, фӕлӕ, куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ царды мидӕг куыд базыдтон ӕмӕ йемӕ цы фӕлгонцтӕ хъазыдтӕн, афтӕмӕй баззадис мӕнӕн мӕ зӕрдӕйы. Ныртӕккӕ дӕр Афтӕ куы ахъуыды кӕнын, уӕд йӕ хъӕлӕс зӕлы мӕ хъусты. Чермены кино куы истам, Гуырдзыйы киностудийы истам, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы ран гуырдзиаг артисттӕ дӕр уыдысты, стӕй режиссер дӕр гуырдзиаг, ӕмӕ уыдонимӕ дӕр Уырызмӕгӕн уайтагъддӕр афтӕ змӕлдыл дӕр афтӕ баууӕндыдысты ма Санишвили ӕвзӕгъы йӕ бынати. Мӕнӕ мах театры актертӕ чи сты, уыдонӕй иу чи райдта, иууылдӕр тынг тагъд бамбӕрстой кинойы аивады фӕзгилӕнтӕ. Дело не упускай из виду. Ага. Лошади вспотели. Пусть остынут. И мы с тобой поедим, отдохнем. Ладно. Куда ты? Хочу стреножить коней, чтобы не убежали. Не стоит, нам скоро ехать. Чего стоишь? Садись. Всадники удара? Куда ты? Стой! Ды дӕ царды равзӕрстай нывгӕныны кӕй уынаффӕмӕ гӕсгӕ дӕхи бафӕндыдис ӕви дӕ фыд кӕнӕ дӕ мад загътой Хёсы хайадмӕ бацу, зӕгъгӕ, нывгӕнӕны хайадмӕ. Мӕ иумӕ та цы цӕстӕй ракастис Уырызмӕг? Мӕхӕдӕг ӕй равзӕрстон. Мӕ хистӕр ӕфсымӕр дӕр уым ахуыр кодта ӕмӕ ӕз уымӕй фӕрынчын дӕн. Ӕмӕ мӕхӕдӕг мӕ бафӕндыди, мӕ мӕ фыд загъта, табуафси. Ӕмӕ дын федта дӕ куыстытӕй исты? Нӕ федта. Нӕ федта. Фӕлӕ ӕз скодтон диплом портрет Урузмага Хурумова. Хуыцауы тыххӕй. Ӕз амонджын хонын мӕхи ахӕм тыхджын стыр актертимӕ фӕлгонцтӕ кӕй скодтон. Мӕ цард-цӕрӕнбонты, ӕвӕццӕгӕн, мӕ адӕмы зӕрдӕты дӕр баззадис, мӕхи зӕрдӕйы дӕр баззадис. Ӕз Уырызмӕджы цӕстытӕ никуы ферох кӕндзынӕн, Уырызмӕджы хъӕлӕс никуы ферох кӕндзынӕн, уымӕн ӕмӕ ахӕм актертӕ, ахӕм зӕрдӕхӕлар, ахӕм адӕмуарзон артисттӕ мӕлгӕ нӕ кӕнынц. Уыдон цӕрынц адӕмы зӕрдӕты. Пьесӕ Миндаугӕс, зӕгъгӕ, уӕд уым сӕйраг роль хъазыди Уырызмӕг, паддзахы роль, литвайаг паддзахы роль. Уӕд уымӕн саргъ скодтой литвайӕгтӕ сӕхӕдӕг, уый бирӕ дзурӕг у. Дис ыл кодтой, раст дам цыма Литвайы схъомыл и, нӕ адӕмы хсӕн дам схъомыл и, куыд дам сарӕхсти, афтӕ ирдӕй йӕ равдисын, зӕгъгӕ. Уырызмӕг у, ирдӕбонӕй загътон ӕмӕ иу хатт зӕгъын, хъуамӕ йын фылдӕр ӕмӕ стылдӕр аргъ скӕной. Мӕ кӕмӕ хауы, кӕд фехъусиккой уыдон дӕр. Уый афтид хъӕубӕсты адӕймаг мӕ комбӕсты адӕймаг нӕ уыди, фӕлӕ уыди ӕнӕхъӕн Ирыстоны адӕм. Мӕ ныртӕккӕ ӕппӕлынц мӕнӕ ой, банчы кусы ой, миллиардер у. Мӕ ахӕм дӕгтӕ куы ацӕуынц уыдон Уырызмӕджы хуызӕн нӕ фӕриссынц, нӕ фӕриссын кӕнынц адӕмӕн. Цӕрӕнт уыдон дӕр алчидӕр. Фӕлӕ Уырызмӕг уыди адӕмы лӕг. Йӕхи загъдау, ӕз артист нӕ дӕн, фӕлӕ актер дӕн, актер. Мӕ Уырызмӕг уыди ӕцӕг актер. Цӕмӕй актеры бӕрзӕндмӕ схизай, уымӕн та хъӕуы стыр курдиат ӕмӕ стыр фыдӕбон. Мелодон дыууӕ дӕр хайджын уыди Уырызмӕг. Рӕстӕджы цыд ӕнӕраздӕхгӕ у. Цард аивады лӕвӕры бонӕй-бонмӕ зындӕр ӕмӕ вазыгджындӕр домӕнтӕ. Йӕ адӕмы раз йӕхи хӕсджынӕй чи нымайы, уый йын кӕны удуӕлдай лӕггад. Ахӕм уыд Хуырымты Уырызмӕг дӕр. Йӕ удвӕллойӕ йӕ фӕстӕ ныууагъта рухс фӕд, ӕнусты чи рттивдзӕн, ахӕм.